kaasa, ära ole laisk ja lohe. Tee kõik täpselt nagu mina, siis saab tugevaks ka sina. Üldse kindel selles, et kunagi tulevikus saab 200 osavõtjat täis saab poole, nii et ütleme sellest joonest alates, kus meil on võistluste kell, sealtpoolt vaadates on siis stardi lagu seal peal sellel väraval. Marge Nõmm, tugeva jooksja, Marget vaatamata võitlejate ja jooksjad rajale ning näeme, et teiste seas on ka väga palju võistleja. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ja läheb Anto. Suur aplaus, laulse päeva jooks. Anto 20. Raivo Alla, kohalik mees, kohe nende Tiidek Nurmejärv hõbedase autasu võitis ja Lörita Tsepov, tema klubikaaslane, kes on siis Marius Undi õpilane, kes 15-21 jääb püsima, kas seda äkki ohustatakse või võtkem siis eesmärgiks see, kas tuleb aeg alla. Ja tähelepanu, nüüd on Toomas Tarmi rajarekord tiksunud, vaatame, kas tuleb see alla 16 minuti aeg ja piloot ATV on sealt tulemas tema järelt, võiksid tulla nüüd jooksjad ja sealt paistab Roman Posti, meie maratoni mees, Roman Romka Posti tuleb sealt sellise kaarega, et ei võta kurve välja isegi, hoog on nii suur ja Roman Posti kõikidele tiitlitele lisaks võtab siit esimese Lauritsa päeva jooksul võidus Sparta spordiklubi esindaja, meie maratoni mees, keda näeme kindlasti järgmisel aastal ka Tokyo olümpiamaratoni stardis, kui see toimuma peaks, aga pöödab tiiku, et toimub. Ja sellel noorel mehel Jonjala Tsepovi tasub pilku peal hoida. Sellelt mehelt ootame veel ilusaid jookse ja Kuusalu rahval. Nüüd kõva aplaus oma koduakende all võtab siis 3. koha. See võitja oli Tartust ka otsapidi. Igal juhul sportlikud juured viivad Tallinnasse Jaan Nõmmele ja Älmänni jookseb täna 4. jõuab või tuleb koguni Olga Andreeva rajarekordi ületus, aga sealt on tulemas Ahto Takter. Eesti pikamaa jooksu meistrivõistluste varasem Eesti meister ja meistrivõistluste medalist tänasel päeval väga hea sportlikus vormis ja mida suudab täna Margaret May, noor neiu, tema tütar, simbakas neiu, kui siin näeme praegu numbri all 37 Rauno Tiits on tulemas ja Rauno järel on tulemas sealt numbri all 94 lõpetab distantsi Jaanus Kross. On just trepijooksus Eestile kuulsus toonud rahvusvaheliselt areenid. Selline ala on olemas ja seda viljeletakse päris lai on selle ala geograafia kui numbri all 102 Leivo Sepp, igiriikur Leivo Sepp, multisportlane tulemas, sealt tuleb kerge sammuga ja kergejõustiku treenerite tasub Jesse Lauteri ja sealt on tulemas Iljaks juba ja nüüd naiste võitjana Kaisa Kutse vaatame 19 minutit ja Jesse parim noor ka tänasel jooksul. Varasem enim võit on naistes kogunud Olga Andreeva, daama tulemas, aga tema eest numbri on 14 on tulemas Uku Aasrand, Kuusalu spordiklubi esindaja Uku Aasrand ja vaatame Kaisa tulemuse saame ka siit Kaisa võiduaeg 18.55.9 naiste võitjana ja Olga Andreeva naiste võitjana siit ajaga 19.38 ja tema järel 12 sportlast ja veel ka kolmas kohe järjepanu siit selle lõpujoone. Vaatame Olga järel siis Ako Randmaa ja Karl Janko Tannimel, Marko Kiru lõpetanud ja siit samuti väga alla 4 minuti ja sealt tulevad, vaatame järgmine grupp, kes on tulemas numbri 98, veab seda Aivar Jakobson ja Aivari järel 49 Andres Laast ja Andrese järel Kuradi Tosin enda numbri on number 13 Asko Valdman lõpetab distantsi.
Andres Laast ka Eesti seeniorjooksjatest vähe stardib, aga alati heas hoos. Lauri Rebane tuleb praegu ja vaatame, see poiss on numbri all 95, spordipoiss Urmas Amer, Kuusalu Kalevi jalgpalliklubi Kuusalu Kalevi esindaja ja numbri all 9 on tema järel tulemas Kaur Taar. Kuusatamise kaardile, aga mõlemad ühed kaasikud ja mees Jarno. Minutit 56 sekundit ja spordiklubi Fortis esindaja Mei Margaret Tatter. Pedast oli peale sinna Ilvardi juurde, Ilvardi Saamilasse siia vast auhinnalaua ette ja meie auhinnalaua ka tänasel päeval on katnud tublid toetajafirmad, millisteks on Jõekääru perepuhkus, Puusad lahti, füsioteraapia auhinna, Dekkerelain, Viking Line, Kapri pitsakohvik, Kai leivad ning tüdrukutest täna teise koha saavutab lõpuajaga 22 minutit 14 sekundit Kuusalu spordiklubi esindaja Leenu Aasrand. Ning tüdrukutest võidu võtab tänavuu ajaga 21 minutit 23 sekundit Hikko triiklubi esindaja Meri-Lill Plagno. Vanuseklassiga, kus tänavu kolmanda koha saavutab tulemusega 22 minutit täpselt Kuusalu spordiklubi esindaja Uku Trolla. Teine koht tulemusega 19 minutit 58 sekundit, samuti Kuusalu spordiklubi esindaja Bruno Sergio Treufel. Ja poiste võitjaks kuulutame tänavu lõpuajaga 18 minutit 47 sekundit Lauter tiimi esindaja Jesse Lauteri. Et see Nõmme Unitedi jalgpallipoisiga meil tegemist on ja sinna on meie ees Jesse, Bruno Sergio ja Uku. Palju õnne poiste tänavusele võitjakolmikule. See tänane võitja Meri-Lill Plagno. Ajaga 21 minutit 23 sekundit. Temale teine auhind. Naistest teise koha saavutas täna tulemusega 19 minutit 39 sekundit. Varasem 7-kordne selle jooksu võitja täpsportlaste spordiklubi esindaja Olga Andreeva. Naistest seni enim võite lauritsapäeva jooksul, sest teise võidu siit Kuusalust võtab tänavu lõpuajaga 18 minutit 55 sekundit Kaisa Kukk. Ja meie ees naiste võitjakolmik Kaisa, Olga ja Meri-Lill. Palju õnne kolmele parimale naisteklassi võistlejale täna ja eriti Meri-Lillele, kes neidude klassi võitjana ka naistest jooksis ennast kolmand ja lõpuajaga 16 minutit 19 sekundit elujooksu esindaja ning kohalik Kuusalu valla esindaja Raivo Alla. Meestes saavutas täna teise koha lõpuajaga 16 minutit 10 sekundit Sparta spordiklubi esindaja Leonid Latsepov. Raivole siis tšekk 50 eurole, Jonjale tšekk 100 eurole ja karikas ning oma esimese võidu siit lauritsapäeva jooksult ja Kuusalust võtab lõpuajaga 15 minutit 57 sekundit Sparta spordiklubi esindaja maratonimees Roman Romka Posti. Paljukordne Eesti meister erinevatelt jooksudistantsidelt 800 meetrist kuni maratonini välja. Tehke järele Roman Posti ja meie ees Roman, Leonid ja Raivo. Palju õnne tänavusele meeste võitjakolmikule 31. lauritsapäeva jooksul.